Ale fajnie. Ładne auto. Sara, Sara. Mama, uśmiechnij się. Taki wyżywki? Śliczna, tak, Sara. Śliczna. A to nasza piaskownica. Tutaj huśtawki nasze, a tutaj Ola, co jedzie na swoim rowerku. Tutaj jest nasz taras. Tutaj, jak widać, dom. Tutaj nasz ogródek calutki. Sklep dla biżutki. Domek drewniany, jak widać. Piękne drzewa, co są tutaj. Mamuś, jak się daje koniec? Brama nasza, bardzo ładna. A to jest nasz garaż, jak widzicie. Mój nowy rower. Widzicie chyba? Ten czerwony. Ceramyk. No. A to nasza Biżu. Z klatką. To moja mama. To moja siostra. A to ja. Mamuś, jak się daje koniec? Koniec. Kończymy na mnie koniec. Koniec.